Belai khe hambai, jotono khulumkha tei phung kaham. Tini jora kaham mamani bagwi chini local channel, kwbangma channel tongo, ang bumung khuliya, jotono hambai tei lamsogo. Ao chwng belai kheno uansukthai kwlaio. Recently chini Tipra Mothani social media Bubagrani mungtwi chwng khlai laimani. Abono chwng khnakha, abo hack wngwi thangkha. Hwnkhe chwng khobor khnamani loge logono chwng uansukha, abo to belai serious matter. Hack khaimani pore borok bibinno unnecessary nang nungya borok aro add khaimano. Abono twi chwng loge logono chwng police o thangkha. Abo chini hese party ni hisabe ang hese CWC member hisabe chwng ang bai Rajeshwar tei chini media, social media Tipra Mothani chwng thangwi a crime branch o chwng kaisa memorandum rikha, kaisa chwng complaint lodge khlaikha. A jaga chwng aroni SP malaikha, malai bo onek detail kok salaikha. Hinkhe bobo sago obo to omo hai kwbangma issue wngwi tongo, sudu Tipra Motha ya. Kwbangma omo hai hack khlaiwi chwng chini oro complaint phaio. Chwng nainai abono twiwi. Hinkhe bo sago abo onek kothin ni bepar, je hack khainai rok onek borok abo India ni baire o tongo, plus India o tongo hinbo sao. Abagwi abo belai kheno kothin, abono investigation khainani bagwi aphano chwng khainai sakha. Hinkhe chwng sakha abo to chini party ni bepar, plus chini Bubagra, chwng jotono respect khlaio. Bono durnam khaina bagwi, bono bumung hamya khaina bagwi omo hai chokranto chalogwi tongo. Aborok chwng sakha. Abagwi chwng obono twi our party stand very seriously. Obono immediately ni action laiya hwnkhe in future the further movement chwng khlainai bono chwng sakha. Hinkhe SP sago, thik ase, abono chwng serious khe nanai, tei immediately chwng abono chwng take up khlainai, o action nana bagwi himba chwngno kok rikha. Hinkhe tabuk aboni bisingo norokni je abo hai IT cell ni bisingo keboni kubun bodol hai keba keboni yak de tong, abo hai clue da mankha hai keba norokni suspect abo hai bobo? Abo to chwng to abo siyakho, chwng expert no twiwi kaisa khairwi tongo, investigation khai tongo, abo tabo chwng report mayakho. Hinkhe at the same time chwng police bo sajak, hinkhe abo bwswk dwknai abo chwng saibiya. Hinkhe chini bisingo bo chwng nailaikha, chini koijon chwng bondhu bandhab chwng swngkha, borok bo abo trace out khaina bagwi borok chesta khai tongo. Chwng joto saimano, Tripura rajyo o tabuk Tipra Motha Party kaisa no sokriyo tongo. Chini movement chwng rok nugwi tongo, chwng bibhinno movement khai tongo. Thangnai chwng 30 tarikh bo chwng 12 ghonta chwng block khlaikha, road block khlaikha, tei ADC area chwng bond khlaikha, abo belai successful. Tei chwng 14 tarikh o chwng kuthumkha, chini mass gathering, abo chwng joto saimano Khumulwngo. Chwng omo hai khe kotor kotor movement khai tongo. Chwng, ang to kubuni party no nukya, na Congress, na CPM, na oino chikon chikon party rok. Borok to kono more movement kwrwi, borok kono activities kwrwi. Hwnkhe Tripura o to tabuk Tipra Motha no nini second largest party, hai se chwng birodhi dol ni bo chwng oro neta, assembly chwng birodhi dol. Chwng je khalaima hai ang to nukya, chwng je plus chini women group bahaino bwskango onek borok movement khlaikha. Tei chini student wing ba youth wing rok kwbangma activity cholai tong le, sabo sa chini je IPFT ni kono movement kwrwi ba kono samung kwrwi, obo to ang to ani mote to wngjakya. Social media ni phasing tei hai khe ba media rok ni phasing o je Tipra Motha opposition leader tongwi lukurokni samung kaham tangya, lukurokni bagwi kok saya. Birodhi dolni neta lukurokni bagwi kok saya, chup wngwi tongkha. Tipra Motha BJP ni B team abo hai khe kwbangma koktwma ni bisingtwi awai wng tongmani. Tabuk norokni Tipra Motha party ni bwkhaktwi nwng to khoroksa Tipra Mothani CWC ni member. Tabuk phano Tipra Mothani phasingtwi kaisa press release hai khe ba kaisa bibriti rwjak ya kho je B team, Tipra Motha BJP ni B team ya abo proman khaiya kho. Abo twi to si ang to belai khe abo serious khe kha khaiya. Reha je political party se hinjanai no. Chwng nukha even Telangana o Congress rok saka TRS no BJP ni B team. Hwnkhe BJP bo sao TRS no Congress ni B team. Obo khe to allegation to bo salaio. Abo to ang khe sao bo simple matter. Media jokhon borok freedom tongo, freedom of speech tongo, borok sanai no. Ang kha ko joto media no chwng chini control tobonai ba chini favor sanai, obono ang khe wansok ya. Media is media, borok je komo sanai. Hingke obo hai sadharon chikon chikon issue, chikon chikon matter twiwi ang kha kao as a senior leader Tipra Mothani, abo is not the big issues, abo big matter ya. Tamo khe ba chini performance, chini Tipra Mothani performance, the activities, abono proman rwnai, abono sanai, chwng je B team de na B team ya. Chwng to onek kok sai tongo. Iko chwng thangnai bo haino chwng chini oro crime branch o chwng thangkha, cyber crime o, aro bo chwng sago chini obo chwng kok soi sai tongo. Tamo khe ba chwng obono sina nango je Tipra Motha je chwng khlai tongmani. Tabuk chwng oste oste agoi tongo, chwng joto sai mano. Chwng matro 1 bosor kaya kho chwng birodhi dol achokmani. Hingke chwng twrwk twrwk chwng kasai tongo. Tei chini bubagra netritwe chwng maje maje tabuk chwng already chwng CWC chwng aat jon chwng member chwng khlai laikha. Chwng time to time chwng achuk laio, chwng salainai. Hingke je chini plan, project, program. Mora bo kok sao, tabuk jotono ang o CWC member bai salaigwino samung khlainai. Bo khlai tongo, usung usung meeting khlai lai tongo. Tabuk chini activities teibo barenai, barewi tongo. Hingke abono masa musu social media rok samani, ang khe sago abo is not big issue, big matter ya. Abo sanaino. Tabuk hingke aboni bisingo Tipra Mothani thani tei khnai mankha je abo hai je koktwma alai khai tongnai bumung khwi bo swngjakha, nwng khe channel ni malik da, hai khe ba kebo bai dagi dagi da khai tongmani. Tongmungno abo hai wngwi tong hwnkhe bwskang salo manjaknai, omo hai khe kwbangma kok kasai tongkha. Hingke a kok kasai tongmani bisingo tabuk je a koktwma awai khlainai abo Tipra Mothani bisingono jotono sai ganani kok hwnwi lukurok gosio. Hingke abo tabuk bo bahai khe norokni party ni bisingo alochona khlaijaknai, abo bo bahai bwskangni salo chwng nugwi ma. Abono twi to chwng soto salaiya kho, abono chwng salainai. Tei chwng ang kha kabo ani bektigoto bo ang sao, not as a Tipra Motha party. Ang khe abono kisa chikon khe nugo. Tamo khe ba obo social media o kakha, baksa naio, baksa naiya. Abono chwng tei waisa chwng detail. Oboisyo chwng chini CWC meeting next o wngnai. Aphuru chwng aborokno chwng o issue twi salainai. Tabuk yang tei khaksa phasing chini yang kwbangma yasi surjagwi tongkha. Obo, like, thangjak salo chwng nugwi mankha je MLA je kok samani, bini je o kok samarok abo mane CPM ni phasing tei yasi surjak, abo hai khe rok je ingit manwi tongmani, aboni salnwini pore no je CPM party ni sompadok je press bibriti rwi samani aborokni twi tabuk Mothani phasingo bo bahai khe analysis choli tongo. See, politics o to obono. Tabuk Tripura rajyogo Tipra Motha agoi tongo. Tipra Motha strong wngwi tongo. Next to BJP. Sababik Tipra Mothano durbol khaina bagwi, Tipra Mothano chokranto khaina bagwi, obo hai kwbangma tuktak conspiracy wngnai. Abono chwng sabdan mangnai. Obono chwng ang sao, as a senior leader hisabegwi. Chwng bohaino Tipra Motha bohaino chwng chini kok samani ba chini samung khaimani aborok chwng teisa chwng wansugwi chwng samung ma khlainai. Hingke abagwi chwng ang koinai jotono je chwng tabuk social media ni jug, print media, social media, plus internet ni jug, tabuk chwng jotono carefully chini kok sama rok ba chini plan program rok chwng ma khlainai. Oboisoi chwng, oboisoi chwng sao borok matrai ni bul tongo, manus matrai bul wngo. Abono twi chwng chini party hoite chwng time to time chwng salainai. Sabo MLA ba sabo neta, omo hai bul dekhai tong, lama kwrwi tong, abo twi serious khe chwng khakanai ang khakao. Hwnkhe abo twi tini chwng obono ma salaio je chwng jekunu neta, chwng asole bektigoto thangyagwi, chwng khe se chini overall interest, samogrik ni kokno chwng ma sanai. Chini state ni matter, chini somaj ni matter. Asole chwng waisa wuisu chwng chini okra rok ba hwndi ba chini leader bisingo, not only Tipra Motha, all party leaders, nwng CPM hwndi, Congress hwndi, BJP hwndi, jekunu party ni borok rok waisa wuisu ekta bektigoto chwng ekta akrosh wnglaio. Abo ang khakao, abo chaya. Tabuk kwbangma intellectual ni phasingtwi kewa wngwi tongmani je bodol ni bisingo tongwino bodol, bodolo political benefit, bekti benefit nanani bagwi obo hai khe bodol ni bisingo omo hai khe kewa achaiwi phaikha. Omo hai khe je tabuk intellectual rok je nai tongnai lukurok je sinai nuknai rok obo hai khe je sai tongmani bodol ni bisingo bekti political profit nanani bagwino abo hai khe koktwma awai jagwi tongo ba amo hai wngkhana hinwi je hwnwi tongo, hingkhe nini phirokmung le ba? Abo twi to ang to detail siya, ta nirok ni bukhuk se khwnao. Bo neta omo hai kok saka, bo deka omo hai mane political sujug nai tongkha, mileage nai tongkha, abo tang to saimaya. Kintu abo to jekunu jinis chwng ang saichung hothat khe decision namaya. Chwng discussion ni bisingtwi no ma khainai. Obo hai jora se report mankha hwnkhlai, ang khakao chwng chini top level chwng meeting o salainai. Ang ageo sai thangkha, ang jekunu matter ni bagwi ang comment khlai maya, abo ani odhikar bo kwrwi. Jekunu matter wngkha hwnkhe chwng chini CWC o salainai, chwng senior leader salainai, abono chwng nainai. Kok sichajagwi tongo. Haste BJP hapang ADC no rang rohorya. Aboni bagwi lukurokni hamkrai samung tangwi manya wngwi tongo. Abo hai khe Tipra Motha ADC hapangni phasingtwi je kok sichai tongmani. Tei je nwng lai thangjak salo tribal affair ni minister wngwi tongphuru. A jorao bo strategy twiwi state ni rang ADC o rohorjagwi tong, bo bahai system rohorjagwi tong. Chwng sai mankha je TTAADC ni CM ni phasingtwi rang rohorjagwi tongmani percentage, budget kok ni kok, budget je swkngo aboni khai rohorjago, amo hai khe kwchangma kwchangma kwbangma ADC chengsajakrok ni simi no chini manthai manya. Abo hai khe je bo sawi tongo je aboni bagwi tabuk je tribal affair je nwng as a department no tongphuru, montri tongphuru, bo hai khe bo system, bo strategy o rohorjagwi tongo. Tabuk khe bahai nini tabuk je information bahai? Asole chwng onek kisu chwng sina nango. Abo state government ni matter. Chwng naidi Tripura rajyo hwnkhe kisisa betikrom chwng nukjago. ADC ni budget to emne kom, nok joto sio. Chini state budget prai 2600 koti taka, 26,000 koti something. 26,000 crore. Obo hai chwng state budget mano. Kintu ADC ni budget not even 1000 crore. Chwng nukha only something 600 crore hai sino borok roho. Ek number abo to budget belai kom. Chwng nai naikha hwnkhe as per population, as per area, infrastructure nai naikhe 1-2% si ADC o budget khaijago. Abo state budget. Abo joto sigo, tma CPM, tma Congress, joto chalok kha ADC no. Sosomoi chwng salaio, CPM bo jokhon te chalok tongphuru borok bo sao, chini Radha Charan Babu song sao, chwngno budget kom rwo, deprive khlai hai sao. Abo to wngwi thangnai. Tma khe chwng understanding se ma tong hai si. Ang je buchimani, ang hai se minister tongphuru, chwng ADC no unnoti khaina bagwi chwng chesta ma khlainai. Ang to onek bar o kokno bo sakha. Phiya ba state government borok interest naiya. Chwng, ang chikonsa khe example rwnai. Chini jokhon te Biplab Deb ji mukhyamantri tongphuru, boni je personal interest, personal as a chief minister, boni interest bai, boni ichha bai bo 30,000 koti rang rohorkha. Obo even chwng cabinet o swlaijakya. Tophono as a chief minister chwng jera obono approve khlaikha. Hwnkhe boni ichha, boni muchungmani bo 30,000 koti rang rikha. Abo chief minister ni boni power tongo, boni phan tongo, borok mano abo. Abo chief minister ni onek kisu obo tongo. Hwnkhe abo mukhyamantri ichha wngwi rohorkha. Obai kunu wngya kho. Tabuk bo rohormano. Ichha khlai khe tabukni mukhyamantri bo haino development khaina bagwi rohormano. Ei abono se chwng sina nango, asol khe oro jaga chwng chini public rok chwng sina nango, tangwi ADC develop wngya. Ang usang bo kok saka, nirok khel khaidi, ang usang media o kok saka. Kwbangma kotor kotor project tongo. 100 koti, 500 koti, 600 koti project. Aborokno kuno din borok ADC o borok khikhlaiya. For example, ang sanai. Ang jokhon minister tongphuru, cabinet minister tongphuru, chwng nije approve ma khlai, cabinet pass ma khlai. Tong tini ni tabok Nagarjola, kaisa aro building kasa nukha na kwtal building. Abo prai wngkhana 200-300 koti taka wngkhana project. Tabok building pai thangkha abo. Nagarjola kaisa building khlaiya. Abo cabinet chwng approve khlai. Tei kaisa tongni oro ta motor stand. Puran motor stand aro tabok kam cholai tongo. Abo prai 100-200 koti ni project. Tei kaisa tongni oro ageni jail khana, central jail. Aro kaisa project khlaikha. Housing complex plus supermarket. Abo prai 100-200 koti taka project. Ei omo hai khlaiwi project khlaiwi borok development khlaio. Hwnkhe ang proshno omo khlaio, hwnkhe tangwi ADC khlaijakya. Because ang again repeat ma khlaio, chini Biplab Deb rohogwi tabuk hospital upgrade wngwi tongo. Bo rang 30 koti rohorkha. Tini shopping complex khaidi, hai khaidi hinwi bo rohormano 100-200 koti taka rang. Abo state ni ichha. State hwnna khe rohormano. Ei obo hai khlaiwi 40 bosor romwi ADC o rang rohorjakya. Budget mano thik tongo, budget bo kom, joto sai mano. A beton rok kheno ordek, ordek besi pai thango. Ta 600 koti rang rohorkha. Abo beton si ordek besi thangnai. 80%, 70% abo beton pai. Chwng bar bar salaiya de ba. Tama CPM to Congress to ADC chalok kha ble. Step motherly attitude. Chwngno buma ma kwtwi hai khe borok thwngo. Ei omo haino chwng proman mankha. Abo state government ni ichha, state government ni ichha khai khe ADC no onek develop khlai mano. Kintu khlaiya. Tei kaisa ano most important ang kok sao. ADC bising chini area kwbang. 70% area hwnkhe ADC area. O 70% area go koita college tong? Wansuk naidi. Borok 30% area aro khe jotono college, university, supermarket, hospital wngsinai. Borok so ADC 70% area o hwnkhe na aro college tongo kaham, na aro hospital tongo kaham, na aro khe supermarket tongo kwrwi. Tangwi. Ei obo hairok chwng detail chwng sina dorkar. Chini jonogon public conscious wngna dorkar. Nwng khe Ompi o college khlai maya? Nwng khe Korbo college khlai maya? Na hospital khlai maya? Nwng khe Twidu khlai maya? Nwng khe nini Baijalbari chwng khlai maya college? Nwng khe nini obogo Gondasora khlai maya supermarket? Ei omo hai khe infrastructure development. ADC area borok khaiya, khaiya, khaiya naiya. Obo proman. O 40 bosor wngwi thangkha, chwng taini hwnba deprive wngba se. Je area o, je elaka o, jodi infrastructure develop hwnkhai, automatically a area develop wng thanai. Ar college khlaidi, develop wng thanai. Hospital khlaidi, kotor hospital khlaidi. District. Tini ang khe se Tipra Motha leader hisabe omono ma sanai. Chwng je se deprive wng tongmani. Chwng je se buktobogi wng tongmani. Abono chini netarok serious khe naiya. Sobcheye bo chini problem. Chini obo chini talika hamya. Tei kaisa very important, chakri. Aphuru ang bar bar protest khaikha. Jokhon chwng cabinet meeting phuru chini amalo ang saka, o GRPT khlaimani abo chaya. Recruitment policy abo chaya chini bagwi. Sobcheye deprive wngnai chini Tiprasa rok, chini ST rok, ST SC deprive wngnai ang saka. Borok GRPT khlaimani. Chwng cabinet pass ma khlaikha. Exam chara tei chakri si manliya. even Group D, Group C, joto chakri, four class chakri porjonto si exam bai si chakri mansinai phu. Aro khe ang, chwng bar bar ang khaikha, abo cabinet approve khaikha. Aphuru ang sarwkha abo gothokya kho. Ang kwbangma example oi sakha. Even BJP rules government, aro borok aphuru chalu khlaiya kho. Thik ase, central government chwngno sahokha, borok chithi rohorkha, no omo hai khe JRBT omo system khlai recruitment khlai di. Recruitment policy khlai di. Kintu kwbangma BJP rule state, BJP sorkar borok mono adopt khaiya kho, borok mono accept khaiya kho. Ang bo sakha, tabuk chwng khlaiwi, maybe after 5 year aba 10 years chwng khlainai. Kintu chwng sorkar phaimani loge loge no omo hai system khai rwkha. Tabuk chwng chakri manliya. Chini bo hajar hajar lakh lakh bekar kwlai tongo. Chwng aro tiki manliya. Chini kwbangma backlog post tongo, vacant post tongo. Abono kuno borok chesta khlai rwna bagwi. Ang age bo kok sakha. Even ang chini borok gwnang chini Home Minister, ang bai prai tin char bar malaikha. Ang bono bo kok sakha. Chini sobcheye ta problem khe chini youth ni chini bekar somosya, unemployment problem. Chini hajar hajar youth rok, they are frustrated. Borok disa hara wngwi tongkha, borok chakri manliya. MA pass, BA pass, NET qualify, TET qualify, even engineer rok chakri manliya. Tangwi state government rok borok chakri riya. Chakri man thangkhe aro nini competition ma tongsinai. Boni bagwi only for ST, ang sakha ST, SC ni bagwi special recruitment drive, special recruitment drive khlai kha hwnkhe chwng chakri mannai. Obo chwng khlai mano, obo cabinet approve khai mano. Ang compare khai sakha, example oi sakha, jut amalo 90, 91, 92 rogo obo hai khlaijak kha, TUJS Congress amalo borok cabinet approve khlaiwi special drive khe borok chakri rikha. Abo hwnkhe specially vacant post no fill up khaina bagwi se. Abo chwng khlai mano. Hwnkhe chwng 5-6 hajar chakri mankha mo chini borok rok. Tiprasa chakri mankha mo. Ang Home Minister kok sakha, kintu kebo minister ang siyang mote chini amalo kebo minister thangwi Delhi borok kok saya na. Borok Home Minister kok saya na. Chwng convince khlai mano. Jodi BJP ni MLA rok, montri rok ichha khai hwnkhe borok samano, aphuru chini kaham khe sai tongo, ani bwskango no chini Home Minister Amit Shah ji bo sao, "Okay, I will discuss with the Chief Minister. Hum Chief Minister saath baat bolenge." Bo ano sajak. Aphuru Biplab Deb Mukhyamantri. Ani bwskango bo sao, ang tabuk muitu mano. Ani dol kwbangma tongo, borok khwnai tongo. O matter twi ang Chief Minister bai kok sanai. Ang Biplab Deb bai kok sanai. Bo sajak. Hingke oborokno twi ang kha o BJP ni leader rok, minister rok kono headache wngya. Borok sabo saya na, sabo sarai ya na. Borokni Delhi ni minister rokno ang kha o borok sarai ya na. Kintu ang saka. Ang dui tin bar kok saka. This is big problem chini oro, chini youth rok, hajar hajar lakh lakh, especially ST youth, they are frustrated. Borok chakri maya. Tangwi state government chini vacant post no fill up khlaiya. Hingke tabuk Tipra Mothani phasingtwi, Bubagrani bisingtwi je Greater Tipraland ni choba khlai tongmani yagulo tabuk Greater Tipraland hai khe ba constitutional solution je bwskangni salo mannani thang tongo. Chwng khwnai mankha Tipra Mothani leader rokni bisingtwino December talo chini mungsai mungsa chini Tiprasa rokni bagwi manthai manwi mano. Obo hai khe je wngwi tongmani tabukbo status o tongo. Tabuk to talk cholai tongo, hai khwnao. Mola bono sai thangkha, bo tabuk kok salai tongo. Kwtal committee khlaikha, belai kaham committee. Tak borok ang kha o borok tabuk chini bubagra Delhi o tongna. Mephra bo kok salaikha. Bobo asa rwi tongo je before election, most probably chini parliament election swkangno obo wngthothok. Tamo khe ba chwng joto sai mano, chini Tripura ni somosya no kebo serious khe naiya. Ang bwskango kok sakha. Hothat khlai naidi Manipur ni issue hwnkhe onek serious wngkha. National, international level Manipur issue kai thangkha. Chini problem tabuk niya. Tiprasa ni birman 50-60 bochor kakha. Chini no khe kebo serious khe naiya. Abo chini durbhagyo. Manipur ni uskang singo problem. 3-4 mas swkang se aro problem wngo Manipur o. Abono khe ta borok onek serious khe nakha borok. Ang tini potrika poreo. Miya phuru 8 tarigo Home Ministry bai Manipur ni leader rok kok salaio. Manipur ni tribal leader rok. Ang miya phuru potrika nugo. Ei, omo hai. Tangwi khe, omo sobse durbhagyo ang ma sao. Chini bisingo, Tiprasani bisingo, tak phano, je ang dukho nangmani hai, ang pain wngmani hai, chini borok wngya. Chini borokni bagwi ang obono ma sao. Kwbangma chini neta tongo, kotor kotor neta tongo. Ale ang kok soino ma sanai, ang sapung hopung muktwi maya. Tangwi, chini Tiprasarok tangwi chwng ma hai wng tongkha. Chini odhikar chwng maya. Chini land right odhikar kwrwi. Even chini Kokborok, chwng joto salaio, Kokborokno kok salainai, official language hai phu. Takon Kokborok kuno value kwrwi kho. Ang usungbo kok saka. Kokborokno na tamo script bai swinai. Eto bosor wngkha, takon government decision namaya. Na Congress government, na CPM to khlailani khlaili 25 bosor lai thangkha. Kuno decision narwklangliya. Then BJP 5 bosor lai thangkha. Kuno decision kwrwi. Je Kokborokno baike tam script bai swinai. Na Roman script, na Bangla script, na Devanagari script, tam bai swinai, 5 bosor lai thangkha, BJP sorkar decision namaya. Aswk chwng deprive. Kokborokni issue to tabukni ya. 50 bosor wng thangkha aboni twi movement khlaimani. Tabuk government sothik decision namaya kho. Abo chini deprivation ya deba? O kaisa chini bonchito ya deba? Nini BJP neta wansuk di. Chini land right, for example, mono bar bar sawa. Chini jagani odhikar. Tabuk chwng manya kho. Kwbangma jaga chini borok rok durbhagyo, chini borok rok khas o tonglaijago, nokthaini bumung kwrwi. Kebo forest o, forest area o, kebo khas o. Ang ono age bo kok sakole 60% sotkora o 60% poribar chini borok tak phano borokni jagani bumung kwrwi, nokthaini bumung registration khaijakya. Forest area tongnai, haikhe khas o tongnai. Abo twibo chwng serious wngnai dorkar. Ani sorkar tamo khe tongkha. Ei oborokno ang khe sob somoi no uansugo. Chini movement, Tipra Mothani movement agok thangnai. Obo phano chwng solve khaimaya hwnkhe chini chwng Tiprasarok ang khakao teibo chwng durbol wngwi thangnai, teibo chwng obo hamya wng thangnai, obono chwng uansugo. Tei usang chwng salaikha, delimitation wngwi tongo. Abo All India o wng thangnai, 2026 o abo delimitation khaijaknai. Tamo wngnai chwng apha jaga. Abo tei chwng matha headache wngya chini borok rok. Ei boni bagwi constitutional right abono chwng sao. Chini sangbidhanik odhikar abo chwng maya. O sangbidhanik odhikar tamo aro kwbang meaning khlai. Abo chwng kwbang bekha khlai mano. Constitutional right mane onek kisu alak tongo. Abo chwng buji nango. Abo Tipraland bo tong mano. State dabi bo tong mano. Land right tong mano. ADC direct fund bo tong mano. Mane constitutional right, abo permanent solution. Chwng constitutional right maya hwnkhe chini borok rok mwthangjakya, abo chwng sao. We want, we need constitutional right. Abo chwng nango. Abono kwbangma meaning bai chwng bekha khlai mano. Boni bagwi chwng odhikar nango chwng. Chini land right. Chini nango chwng. Language right. Abo kaisa constitutional right khlaio. Tabuk chini Kokborok bai chwng officially chwngno kono borok right riya. Bui Mizo kok bai borok madhyamik porikha rwi tongo. Mizo language borok jaga jaga thang borok, borok Bombay thangbo Mizo language borok poreo. Delhi thang borok Mizo language poreo. Chwng kha Tripura sima poraiya. Borok chwng sokha ba. Ei obono chini right. Oro kwbangma tongmani Mizo, tini Saint Paul school thangnai di. Borok porikha paikha khe 11, 12, borok central exam rok hwnkhe borok, madhyamik rok hwnkhe borok Mizo kok bai porikha rogo. Chwng khai romaya. Abo chini odhikar. Ei aborok chikon chikono chwng salainani, salai manya. Boni bagwi ang khakao chini movement jari tongnai. Chini bubagra chwng bai tongo, bo sai tongo, bo thiyasak samung khai thangnai, chwng bai samung khai thangnai. Tabuk chini omono chwng dorkar, chwng bono ma chubanai. Borok joto perfect ya, angbo perfect ya. Ekta kisa chwng derama tongnai, chwng koroma tongnai, abono chwng positive ma khakanai. Chwng ano moral ni je ang kok sano sob ang khel tongo, be positive. Be positive and confident, self confident. Chwng mana nangnai, obo khe chwng bwkha kwrak mangnai hai se. Ang khakabo chwng mannai.